Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Bonswar tous. Kouma mo ti anons zot dan epizod 2 de Crazy TV, sa lane la, nou deside pou al fer letour Moris pou prezant zot nou emision. E donk, zordi, nou pou an direk live, an difere de Leskalie. Mo rapel zot ki dan nou emision, nou pou ena nou ze konkour, e alafin de nou emision osi, mo pou anons zot bann gagnan de la semenn dernier. Ale, san pli tarde, jingle! Ou garson finn zet ankor ketchup, mayonez, sos barbecue, sorbe, sokola, frez, vani, amann, kafe, blueberry, ananas, koko, franbwaz lor so t-shirt? Ou mari finn zet kari, rougay dalpouri, delwil zasar, lang plim, alouda, zi, avek anplis so loder transpirasion zakmir ek rouzalev grena so metres lor so simiz? Ou lave mem, me pena okenn lesiv ki pe kapav tir sa bann tas la? Pa trakase, ala solision. Super Lessive. Avek enn sel bouson Super Lessive dan ou masinn, ou linz pou revinn nef, telman nef ki kan ou tir li dan masinn, ou pou gagn li avek so packaging dorizinn. Avek Super Lessive, pena pou gagn traka met sekre pase. Avek Super Lessive, lesiv super! Vwala donk Crazy TV dan Leskalie, nou avek Cédric. Cédric. Cédric, eski to konn emision Crazy TV? Bien, bien sir. Alor, to kone ki bann otorite inn demann nou fer enn sondaz ek bann dimoun ki res dan Leskalie. Anfin, an premie, mo ti anvi demande kouma apel enn dimoun ki res dan Leskalie? Peron. Peron. Peron? Wi. Si, donk, sa mem, enn dimoun ki res dan Leskalie apel peron. Wi. Me ofisielman? Ofisielman, se dimoun Leskalie mem. Mwa, mo panse nou apel li bann leskalien, si mo pa tronpe, mo pa kapav konfirme, me mo panse leskalien. Me sinon, kifer apel sa landrwa la Leskalie? Mo panse ena larivier de kote, li fer ranpar, alor, nou al met pa dmars, nou al Leskalie. Depi pran, depi ou koumans Leskalie, tou larivier desann, li fer kaskad, li vini, depi finision lamer, zonn lamer. Akoz sa ki met sa Leskalie. E ofet, li date depi ase lontan, me mo pa konn so vre rezon, aparaman depi lepok kolonial. Ti ena enn notab ki ti pe res Leskalie, ti apel Claude de Lescalier. Me, ti enn notab, ti pe res la, parmi bann dimoun, lerla ki bann la donn li sa non la, donn sa vilaz la sa non la, li apel Leskalie, de Lescalier. E to kone ki bann otorite, donk, inn demann nou fer enn sondaz, parski li vre sa, hein. Vi ki ena boukou devlopman, ou kone ena bann smart city, swa ki pe aranze ozalantour, zot pe panse pou renom non Leskalie. Wi. Ok, alor, zot pe panse pou apel li Leskalie Roulant, ouswa Leskalie, ouswa Eskalator. Ki ou prefere ladan? Mo panse Eskalator. Me mwa, mo ti prefer Leskalie Roulant, koumsa, ena deza sa leskalie la, dimoun pou konpran. Wi, sanz non landrwa la, apel li Eskalator. Leskalie Roulant. Lakel ki ou prefere, ou? Mo panse Leskalie Roulant ti pou pli interese, pli inportan ki Eskalator. Eskalator, ti diferan. Eskalator, inpe tro modern. La pa gagn non Terminator. Me la, kouma nou pou apel enn dimoun ki res dan Leskalie Roulant? Me sa, nou pou bizin reget enn kou. Petet tou dimoun pou bizin asize, trouv enn non ki kapav met enn kikenn. Leskalie Roulantien? Petet, wi. Petet, wi, si li marse, wi, sa va. Donk, ou kone lemision Crazy TV? Wi, mo'nn trouv sa dan YouTube kelkefwa, wi, mo'nn gete. Ale, ou kapav fer enn ti koukou a tou bann dimoun ki pe get nou. Mo lafami, ikonpri mo tonton ki ou travay avek li, se Bertie. Ah bon? Eh ben, quelle coïncidence, Bertie. Ah ben, sa mem to pe get Crazy TV. Exactement, se pou sa mo'nn pas ladan, donk mo fer enn ti koukou a Bertie. Ale. Ale. Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Eh, ki pozision? An plas, twa. Ki rol koumsa? Ala, mo pran drink avek enn kamarad. To konn li? Li? Wi. Wi, da, moderasion. Ki apel li moderasion? Parski li apel moderasion, parski to pe bwar avek moderasion. To konpran? To pe bwar avek moderasion. Moderasion. To konpran? Bwar moderasion. Fami, ki pozision, soley pa soley? Ala mo la, lom qu'on appelle Master Kulfi Malai, loi isi loi diten persi pomdamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Family, zordi mo osi mo pe prezant zot Donto Clip an direk, live, an difere, depi lor enn leskalie. Ki ou dir, soley pa soley? Family, zordi nou pou prezant zot enn artis ki'nn fer enn remix avek sante Volare de Gypsy King. Anou chek li ansam, fami. Gramatin boner mo pe sorti dan mo lantre. Mo tann kriye, avoye zete, mo tale. Mo napa pe konpran, mo santi lor sime. Letan mo pe gete, zot tou ape debriye. Koltare, hey, koltare, ziska anba, partou zot pe koltare. Be la kot mo pou pase. Mo prese, mo vire, mo gete, kalkile, o Bondie, be kot mo pou pase? Bout an bout, zot tou pe debriye, zot tou pe koltare. Kan ou demande, zot pe dir ou zot ape fer progre. Koltare, hey, koltare, ziska anba, partou zot pe koltare. Be la kot mo pou pase. Koltare, koltare. Koltar bout an bout. Fer progre. Koltar tou, tou, tou. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. La vie en bleu chez Eye to Eye Optical. En ce moment, une sélection de montures sont gratuites. Vous ne payez que les verres optiques, comme par exemple une paire de verres Seiko Super Resistant Blue qui filtre la lumière bleue nocive pour vos yeux et disponible à partir de 4980 roupies. Conditions applicables. Facilité de paiement à travers Rogers Capital ou Sim Finance pour tout achat à partir de 4500 roupies. Pour plus de détails, appelez le 8956. Eye to Eye Optical. See the difference. Kan ou servi Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Moulouk tani dan Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Kwi dan tempo Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Mixer grinder Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Avek prodwi Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Et oui, nous revoilà donc pour la deuxième partie de Crazy TV, toujours en direct live, en différé de l'escalier. Et là, nou pou get ansam enn parodi de lemision Qui veut gagner des millions avec Bobby, nou kandida favori. E li bon mo presize ki sa epizod la, se laswit de sa ki nou ti fer lane dernier avek Bobby. E si zot anvi partisip dan lavre emision Qui veut gagner des millions ki pase lor MBC sak samdi, donk zot kapav inskrir zot lor 303 11 11. Ale, san pli tarde, jingle! Bonsoir à tous. Bienvenue dans nos nouveaux jeux Qui veut devenir milliardaire ? Et pour sa emision la, nou ena le plezir akeyir nou kandida favori, Bobby. Good evening. Good evening do. Mayo do, makota revinn la ankor. Mo ti vini avan, mo revini, re, re, ankor re, mo vini, revini ankor. Plin re, re. Ah, komie re mo gagn la? Enn ta re, bon, mo espere ou pa reye. Are. Ale, de lapar de nou sponsor zordi, nou pe ofer ou enn nouvo zi Sunquick, le Sunquick Ready to Drink. Vwala, sa se pou ou. Koumsa, ou kapav res konsantre pandan emision la. Ah, ma kontan Sunquick do. Ah, yo kapav bwar sa ou quick. Tre bien. Bon, pa bliye res konsantre selman, hein. Ale, nou pas donk a nou premie kestion. Voici la première question. Dans la bande dessinée d'Iznogoud, ce dernier voulait devenir, réponse A, président à la place du président, ou soit réponse B, chauffeur à la place du chauffeur, ou réponse C, coiffeur à la place du coiffeur, ou réponse D, calife à la place du calife. Ki ou reponn? Ayoyo. Ayoyo, ki'nn arive? Problem do. Problem, boner, boner, problem? Ma pa kone. Ou pa pe kone? Non, ma pa kone. Be, ou kapav pran joker. Wi, ma pran joker, boner, boner pran joker. Apre ou gard joker mete dan pos, napa, tire joker. Bon, dir mwa, ki joker ki ou anvi pran? 50-50, vot piblik ouswa lapel a enn ami? 50, 50. Ou pou pran 50-50? 50, 50. 50-50. Ok, très bien. Ordinateur, veuillez retirer deux mauvaises réponses. Voilà, il nous reste donc réponse A, président à la place du président, et réponse D, calife à la place du calife. Ki ou reponn? Maye ankor. Ou'nn maye? Ah la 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 la. Me ou le pran le joker? Pran le joker. Ale, ki ou pou pran? Vot piblik? Telefone. Telefone? Wi. Très bien, très bien. Mo Loradec, telefonn mo Loradec. Ah, nou telefonn Loradec? Loradec. Très bien. Mo espere li pa pe dodo ankor la. Non, Priton, pa pran Priton. Pa pran Priton? Non, non. Allez, très bien. Allez, la régie me fait signe que, voilà, ça sonne. Alo, wi, bonswar. Madame Loradec, bonsoir. C'est un plaisir fer ou konesans. Mersi, mersi. Madame Loradec, nou pe telefonn ou parski ou misie pa pe kapav reponn a enn nou bann kestion. Mo misie Bobi. Ayo, fer vit, degaze, degaze, mo biryani pou fre. Ale, Bobi, poz li kestion. Lora, ou pe manz biryani do? Ou pran pou mwa? Bobi, pa sa kestion la ki bizin poze. Lora, kot ou pe manz biryani do? Ayo, Bobi, to ti bizin isi. Mo'nn pran biryani dan restoran prefere. Ayo, biryani, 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 biryani. Ah, malerezman, letan inn fini, ou pa'nn gagn letan poz kestion ki bizin. Ayo, Lora inn pran biryani pou mwa. Wi, e alor? Ha, pe inn pran biryani kot Kalif. Pardon? Inn pran biryani kot Kalif. Kalif? Eh oui, c'est la bonne réponse, calife. Exactement, Iznogoud voulait devenir calife à la place du calife. Bravo, Bobi. Mwa, Kalif pran laba, Kalif gagne isi ladan. Oui. Félicitations, oui, moi aussi. Ayo. Allez, nous passons donc à nos prochaines questions. Ok, ok. Question numéro 2. Comment appelle-t-on la console de jeu de Nintendo? Ki konsol la kodo? Non, console de jeu. Console. Oui, exactement. Réponse A, non. Réponse B, oui. Réponse C, kapav. Ou réponse D, peut-être. Ki ou reponn? Ayo, ki reponn do? Mwa, pou mwa ki pou reponn. Bobi, mo'nn dir ou res konsantre, napa badine. Alor, kestion la. Maye la kodo. Tro difisil do. Difisil? Tro difisil. Me ou kapav itiliz ou dernie joker, ou ena ankor enn ki reste. Ah, ma kouyon mwa. Itiliz joker apre. Mo gard pou letan dir, apre port mo joker la la do, fou mwa deor, non, napa. Ma pa kone. Ok, be, eski ou konn repons la omwin? Non. Non? Donk, sa ve dir ou pe dir repons A, non. Sa nou dir la. Non. Non? Non, non. Donk, ou pe dir non? Wi. Donk, sa ve dir ou pe dir repons la, be wi. Non, ki ou pe tourn mwa kouma la, ou pe tourn mwa kouma stocking do. E, be, ou mem ki fek dir mwa la, ou pa'nn dir mwa repons la wi? Non. Non? Non, ou pe dir repons la non. Wi. Bobi, pa tourn mwa an bourik aster la, hein. Donk, ki ou pe dir? Repons la, wi ou non? Bon, ou pou reponn wi ou non? Wi, mo reponn wi. Wi? Eh oui, c'est la bonne réponse, effectivement, réponse B, oui, sa konsol la apel konsol Wii. Non. Oui, exactement, félicitations. Bravo, bien reponn. Maka manke loto do. Ale, nou pas a nou prosin kestion. Ok, ok. Question numéro 3. La ville de Jakarta est la capitale de quel pays ? Réponse A, la France. Réponse B, le Brésil. Réponse C, la Chine. Ou réponse D, oui. Kan sa fer frouk frouk koumsa, savedir zi fini, hein? Indonésie. Pardon ? Ah, ou? Indonésie. Indonésie ? Eh oui, c'est la bonne réponse, l'Indonésie. Félicitations. Mo'nn gagn ankor Lindonezie? Oui, exactement, ou'nn bien reponn. Be la, ou kapav vinn milioner. Ale, nou pas toutswit a nou prosin kestion. Ale, ok, ale. Ki sante ki santer Carino interprete? Réponse A, Alime delo mo dadao. Réponse B, Alime disab mo dadao. Réponse C, Alime take mo dadao. Ou réponse D, Alime dife mo dadao. Alor? Kifer tou kestion difisil koumsa pou mo gagn do? Be, tou panse, bann kestion fasil, 1 milion roupi, kanmem, pou nou donn nou bann kestion fasil. Fini la, perdi la, pa pou gagn la. Ah bon? Wi, la, dife. Dife? Dife, ok. Eh oui, c'est la bonne réponse, dife. Sante la apel Alime dife mo dadao. Mwa gagn la? Félicitations. Oui. Mwa gagn, Bobby gagn la? Oui, Bobby, miliarder. Kouma gagn la? Félicitations. Mersi, non. Ah. E ou trouve sa kout la, pena okenn manday. Ok. Ah, ok. Ou verse larzan lor mo kont? Non, malerezman, nou pa kapav vers larzan lor kont. Ah. Par kont, nou pou donn ou enn sek ki vo 1 miliar. Ok, ok, ok. E ala ou sek. Ala ou sek ki vo 1 miliar. Degaz sa sek la, ou vini dan? Non, se sa ou sek. Nou dir ou, nou pou donn ou enn sek 1 miliar. Ale la. Ki sa donk? Sa sek sa? Be wi. E ou la? Wi. Ou bizin donn mwa enn sek papie, ou donn mwa enn sek laviann? Eh, get sa, nou promet ou enn sek, ala enn sek. Allez, sur ce, bye bye et à la prochaine. Eh, oh, ki sur ce? Get sa, ou pran ou sek ou ale, korek? Bye bye. Eh, yo do. Vwala, Crazy TV inn preske fini. Me avan, nou pou ena nou jeu concours. Me avan, mo pou donn zot lalis des gagnants du jeu concours de la semaine dernière. Numéro 1, Kodabox Moudassir, Atish Gopal, Soubham Doulum, Arlando Fahan, Ramjan Ayaz et Chedi Sheikh Mohamed Javed. Pou partisipe dan nou jeu concours, li bien sinp. Ou ena pou klik lor link ki ena dan deskripsion video la. E pou ogmant zot sans gagne, zot bizin like video la ek share video la lor zot wall. E lerla zot tag maximum kamarad ki zot ena. Ale, toutswit, la kestion. Ki Bobby so madam ti pe manze dan Qui veut devenir milliardaire? Répons 1, lasoup. Répons 2, minn frir. Répons 3, nanye. Ou répons 4, briani. Vwala, mo swet zot tou bonn sans e mo donn zot randevou lasemenn prosenn. D'ici là, bye bye! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été aussi présenté par Eye to Eye Optical.